Kupuje panu kobietę ubrania? Tak? A pani kiwnęła pierwsza. No i mi zawsze kupowały ubrania kobiety. Jak mieszkałem z matką, to matka. A później wyprowadziłem się na studia. Wiecie, jaki był dla mnie szok, jak poszedłem pierwszy raz na zakupy i się okazało, że majtki mają rozmiary? Teraz ubrania mi kupuje narzeczona. Ale ubrania też kupuje mi jej siostra. No to już jest chyba trochę dziwne, co? A najgorsze jest to, że ta siostra uwielbia takie oryginalne ciuchy, wiecie, takie z wielkimi napisami, z wielkim logo. A ja później muszę w tym chodzić, żeby jej nie było przykro. A wiecie, jak ludzie na mnie patrzą, jak ja wyskakuję na miasto w bluzie z wielkim napisem Pepko? Chciałem dać bezdomnemu 2 złote, to mi powiedział, nie, panu jest bardziej potrzebne. Jak spotykam innego faceta, który też jest ubrany w ciuchy z Pepko, od razu jesteśmy ziomami, abyśmy razem siedzieli w więzieniu. Siema stary, żółwik, za co w tym chodzisz? Człowieku, podobno w 40 stopniach napis Pepko sam schodzi. Ta siostra swojemu facetowi kupuje dokładnie te same ubrania, co mi. Jak my w czwórkę razem jedziemy gdzieś na wczasy, to jesteśmy ubrani dokładnie w to samo. My wyglądamy jak 2 bęcwałe, nie? My wyglądamy we 2 jak reprezentacja Urugwaju w bobslejach. Dlatego muszę wziąć dziewczynę i przeprowadzić poważną rozmowę. Dziewczyny, to nie jest tak, że nie chcę chodzić w tanich ciuchach z Pepko, tylko ja uwielbiam wydawać mnóstwo kasy na ubrania. Naprawdę, mnóstwo kasy. Dlatego w całym przyszłym sezonie będę się ubierał w Lidlu. I tu jest podstawowa różnica pomiędzy kobietą a mężczyzną. Bo kiedy mężczyzna widzi kobietę, z którą będzie, patrzy na nią i myśli, wow, jaka ona jest niesamowita, jaka piękna, ten błysk w oku, muszę podejść, zagadać. A gdy kobieta widzi pierwszy raz faceta, z którym będzie, obczaja go tak, od góry do dołu, buty mu się zmieni, spodnie kupinowe, koszulę wyprasuje, pójdzie się z tym do fryzjera, odwszawi, wyszczotkuje, wykąpie, no może coś z tego będzie. Bo kobiety kochają facetów nie za to, jacy są, tylko za to, jacy by mogli być.